Ya Simekey düş. Sümer başlana bit. Күрәтте өсөн шәп урын. Бөтә нәмә үз төбендәге һымагай. Kimdi күзәтәһең Simekey? Әллә берәй Sümerbикәне күзләйһеңме? Кызлар күзләү һинең эш. Ә мин Симәрне генә дөньямда һаклайым һәм һине күзәтәм. Шымсы. Мин разведчик. Дошман басып инмәһен өсөн һакта торам. Белдеңме? Укшагас турайды. Ә мин Sümerде башлайым. Дуслар, һынлы сәгать дөньяһына сәяхәткә әдерһегезме? Улайһа, киттек. Эй, тукта! Simekey. Я, кыланма. Sümer бүткәнсе һузылып ятырга әйтәһеңме ни? Тур. Яшь әсәндәрде аптыратма. Так. Булай булмай. Нимә булды? Һау басамы? Коткарыгыз! Сер сизһәң, коткарам. Сер? Ниндәй сер? Минең һинән бер серем дә юк. Барыһын да һөйләп торам. Бар, шулай бит устар. Ә ту нишләп үскә менеп ултырдың? Әйт, нимә күрдең? Нимә бар? Әйт. Панораманы әйтәһеңме ни? Өстән караһаң, бөтә нәмә үз төбендәге һымак ап-асык күренә. Панорама диләр уны. Рәссамнар был ысулды кулланып, һүрәт төшерә. Панорама? Һүрәттәр буйлап та панорама эшләйдәр түгелме ни? Дөрес, панорама ул буйнан-буйна һузылып киткән киңлек, күренеш. Грек теленнән килеп ингән һүз ул. Күренеш төре дигән мәгънәне аңлата. Төрле яктан күренгән урын тиһәң дә була. Ниндәй дә булһа урынды, өстән күренеп торган урындан карау ул панорама. Яшь рәссамнар, һез үдегез яшәгән җирдә тауга, каяга менеп тирә-юньдә караганыгыз бармы? Хәтер матур күренеш күз алдына баса. Ивит, бөтә нәмә үз төбендәге һымак күренә. Ана шул күренеш панорама дип атала ала инде. Вәт, хәзер. Тагыла өскә мендеңме? Яхшы панорама. Арыслан, әйдә һин дә мен. Юк инде, үзең генә төш. Иң беренче панорамалы һүрәт касан барлыкка килгән, беләһегезме? Я, зарыктырма, һөйләй хал. Иң беренче панорама 18-нче буат адагында Эдинбург каласында языла. Билдәле Ирланд рәссамы Роберт Баркер эшләй уны. Шул вакыттан алып панорамалы һүрәттәр төшерелә башлай. Күрдегезме? Бу ысул күбрәк яу яланын һугыш мәлен төшергәндә кулланыла. Кызык, мин үземде шунда торган һымак хис иттем. Ысынлап та, панорамалы һүрәтте караһаң, шунда барган хәл вакыйгалар исендә торган һымак хис итәһең. Шуңа ла рәссамнар панораманы күп урын биләгән, күп кешеләр катнашкан вакыйгаларны һүрәтләү өчен куллана. Симәкәй, панорамалы һүрәт эшләү кыендыр ул. Ибит, Уныһын рәссамагадан сорарһың, яме? ул хәзер киләме? Сабыр ит, хәзер мин һине Башкортостандың билдәле рәссамнары Әхмәт Лотфуллин, Рәшит Нурмөхәмәтовтан рәсем сәбәрен өйрәнгән рәссам белән таныштырам. Таныш булыгыз. Башкортостандың атказанган рәссамы, Салават Юлаев исемендәге дәүләт премия лауреаты, Нестеров исемендәге Өфе дәүләт художество музее директоры, билдәле рәссам Фәйзрахман агай Исмәгыйлев. Ого! Яшь рәссамнарга, Асланга, Симәкәйгә сәлам. Фәйзрахман агай, һез күптән һүрәт төшерәһегезме? 3нче класста беренче тапкыр төшергән һүрәтем күз алдында тора әле һаман. Ул Лермонтовтың портретын эшләгәнем. Һезнең панорамалы һүрәтегез бармы? Панорамалы һүрәтте тудырыр өчен шундай йорт төзергә кирәк. Аның өчен махсус урын кирәк бит. Һәрбер рәссам үзенең шул теләгән панорамалы һүрәт эшләп карар ине ул. Мөмкинчелек кыен. Ә булай диорамалы эшләгән әсәрләр бар. Акбулат ипподромында музей бар. Илдар Ихсанович белән бергә шул диорама эшләгән инек. Башкортстандан дөньяга багышланган. Панорама күренеше безнең башкорт халкына бик хас ул. Һәрбер башкорт тауга менеп ултырып, шудан карап ултырга яраткан булган. Шул рәссамнарда күбеһе таударга менеп һүрәт төшерергә яраталар. Панорама һүрәтләре безнең якка әйтәйек, ул хас безнең халыкка. Тауның башына менеп, бөтә якты карай алаһаң, ана шул панораманы караган дигән һәммәгәрәк була. Менә бездә лә Өфәдә панораманы күрәһең килһә, менә Салават һәйкәленең эргәһенә бараһың да,
Тыягына әйләнеп тә караһаң, яйлап яткан Башкортстанның былягында ла яйлап яткан Өфө калаһы ана шул панорама була. Фәйзрахман агай, Арысланды панорамалы хүрәт эшләү кызыксындыра. Уның сире нимәдә? Шуны белгеһе килә. Телеңме? Хәзер күрһәтәм. Круг формаһында эшләнгән йорт төзергә кирәк. Ул йорттың был ошо периметры стенаһы була. Шул стенаның һәр бер өлештәре ул әсәрҙәре буласак. Шул әсәрҙе карап торыусы уртаһында бер урын куела. Аслан, бәлки менә булһаң, һин ошон карай башлаһаң. Баскычтан менәң дә карайһың. Ошо якта стена. Бына ошондый бер әсәр. Шул әсәрҙәр бит һәр береһе ошайтып бына. Бер-береһе менән ялганып сығылған. Панораманың бер хикмәте нәмәлә? Ошодан карап торһаң бит, ысынлап та һин менә шул ердә үҙең торган һымак килеп сыга. Күҙҙе алдау һымагыраҡ килеп сыга инде ул. Но бына шул булған мөғжизәнең бер төрө. Шул панорама тип атала. Салават Юлаев һәйкәленә эргәһенә барып торып караһаң, шулай ук олы панораманы картина итеп төшөргә лә була. Диорама бит, ошо бөтә якты айҡап сығып ҡарау түгел бит. Менә бәләкәс кенә бер өлөшө диорамаһы. Уңа бөтәһендә уралтып бәйләнелмәй бит. Шул ике якты гына карап була. Ошондый боролош һүрәт бит, боролган һүрәт. Ул диорама була. Арыслан, яшь рәссамдар, ә һеҙ беләһегеҙме? Фәйзрахман агай 1812 йылғы Ватан һуғышына арналған картиналарҙы иң күп яҙған рәссам. 12 йылға бағышланған әҫәрҙәр бар. Беҙ ҡәләмдәшем Илдар Ихсанов улы менән бергәләп эшләгән әҫәрҙәрҙең ҡайһыларының фотографияларын күрһәтәм килә һиңә. Ҡарайһыңмы? Башҡорттар 12 йылда һуғышҡа йыйыналар. Әҙерәк бында панорама тиһәң була инде, менә теҙелеп баҫҡандар. Александр I батшабыҙҙан килгән фарманды уҡытып белтерәләр. Ошо әҫәрҙә әйтәһем килә. Шунда беҙҙең түрәләребеҙ әҙерләнеп, бойороҡто тыңлап, үҙҙәренең ғәскәрҙәре менән һуғыш яланына әҙерләнеләр менә. Торатау күренеп тора. Ә быныһында башҡорттар Парижда Сен-Жермен майҙанында күңел асалар, байрам итәләр француздарҙы еңгән мәлдә. Француз халҡы, Парижан халҡы ҡарайҙар аптырап, ниндәй халыҡ бында килгән ул, беҙгә таныш булмаған тип. Кейемдәре лә бит үҙенсәлекле. Шунда кемдерҙер ҡурайын уйнай, кемдер бейей, кемдер йылмайып күҙәтеп тора. Әҫәрҙәрҙең дауамында менә ошондай бер әҫәр бар. Башҡорт халҡының яугирҙәре еңеп Уралға ҡайтыу юлында. Халыҡ ҡаршылай инде күренеп тора. Сабалар, малайҙар аталарын күрергә. Ҡайһы малайҙар аталарының аттарына менгәшеп алғандар. Фәйзрахман агай, ә һеҙ майлы буяу менән эшләйһегеҙме? Һәр бер буяуҙың үҙенең хикмәте бар инде ул. Оло әҫәрҙәрҙә тыуҙырған саҡта иң уңайлыһы майлы буяу. Аны оҙаҡ итеп эшләп була. Ә һыулы буяу менән тиҙ генә кибәлә ҡуя бит, эшләү ҡыйын. Тағы бер генә һорау. Нестеров музейында һүрәттәр күпме ул? Һанын беләһегеҙме? Музейға ҡағылышлы әйтәһем килә инде, аның һәр бер әҫәр шутында тора бит ул. Аны һәр бер әҫәрҙең үҙенең паспорты була. Нестеров музейында 12 меңдән ашу экспонат бар. Фәйзрахман агай, ә һеҙгә Салауат Юлаев премияһын нимәгә бирҙеләр? Беҙ ҡәләмдәшем Илдар Ихсан улы менән бергә Салават Юлаев темаһына бағышланған әҫәрҙәр төшөргән инек. Бына шул әҫәрҙәрҙе матур итеп яҙған өсөн Салават Юлаев премияһының лауреаты булып киттек. Я, Арыслан, һорауҙарың бөттөмө? Юк әле, тағы бер генә һорау. Йәш рәссамдарға теләктәрегеҙ. Башҡортостандың тарихына бағышлап әҫәр тыуҙырыусы рәссамдар күберәк булһындар ине. Арыҫландарыбыҙ күберәк йылыһын ине. Изге теләктәрегеҙ, кәңәштәрегеҙ өсөн ҙур рәхмәт. Икенсе юлы үҙең рәссам табаһың, белдеңме? Нишләп? Нисек табайым ти уларҙы? Һинең таныштарың күп бит, Сәмәкәй. Бар да ул, тик ныҡ күп һорауҙар биреп йонсотаһың. Һинең өсөн оялып бөтәм. Йәш рәссамдар өсөн тырышам мин. Шулай бит, дуҫтар. Ярай, шулай тип ҡотол. Сәмәкәй, мольберт урынында тарих һөйләргә әҙер. Хәҙер Рәсәйҙең панорама оҫтаһы Франц Рубо хаҡында һөйләр ул. Тыңлайбыҙ, һөйлә. Франц
Франц Руба тиһәк, үҙ алдына Бородино панорамаһы килеп баҫа. Рәссам Наполеон армияһы менән Семенов полкының Бородино яланында барған аяуһыҙ алышын һүрәтләй. Ҡарағыҙ әле, бөтә нәмә ысын һымаҡ ибит. Был һүрәткә 100 йыл. Рәссам уны 11 ай буйы яҙа. Ә тарихты, Бородино яланын өйрәнеүгә, эскиз эшләүгә 2 йыл ваҡыты китә. Панораманың оҙонлоғо 115, ә киңлеге 15 метр. Шул тиклем ҙур картинаны нисек эшләгәндәр тиһегеҙме? 1912 йылда Николай II бойороғо буйынса панорама эшләү өсөн махсус йорт төҙөлә. Әле һеҙ Бородино панорамаһының бер нисә өлөшөн күрҙегеҙ. Теләгегеҙ булһа, Мәскәүҙәге музей панорамаға барып, уны тотош ҡарай алаһығыҙ. Бына шулай йәш рәссамдар Франц Руба беҙҙе 200 йыл элек булған яу яланына алып барды. Тарихты иҫкә төшөрөргә, олатайҙарыбыҙҙың батырлығын күрергә ярҙам итте. Франц Рубаның башҡа эштәре лә иғтибарға лайыҡ. Севастополь панорамаһын ғына алайыҡ. Рәссам был панорамаһын 3 йыл буйы яҙа. 1942 йылда Севастополь ҡалаһын һаҡлаусылар был панораманы ҡотҡарыу өсөн күп көс түгән. Панораманы 86 киҫәккә бүлеп, хәрби кораблға тейәп, ҡаланан сығаралар һәм һуғыш тамамланғас кире ҡайтаралар. Ә беләһегеҙме, уның рәссам баталист булып китеүенә остазы, билдәле рәссам Йозеф Бранд йоғонто яһай. 9 йәштән ныҡ шәп һүрәттәр эшләүсе йәш рәссам Одессалағы һынлы сәнғәт мәктәбен, аҙаҡ иһә Мюнхендағы һынлы сәнғәт академияһын тамамлай. Вәт шулай, дуҫтар, рәссамдың ижады, һүрәттәре һеҙгә ҡыҙыҡлы булғандыр тип уйлайым. Панорама тураһында аңланым хәҙер. Туҡта, хәҙер йәш рәссамдарҙың сираты. Тел төбөңдә аңланым. Алда Семәр күргәҙмәһе. Буяуҙар алышы. Әйҙәгеҙ күргәҙмәгә. Һүрәттәрҙе ҡарарға. Дуҫтар, буяуҙар алышы бәйгеһенә 200-гә яҡын һүрәт килде. Алыш ҡыҙғандан ҡыҙа. Кемдәр еңеүсе булыр? Кемдең ҡылғаләме үткер, һүрәттәре шәп, буяуҙары сағыу, шулар еңеүсе буласаҡ. Уныһын жюри билдәләйәсәк. Ә беҙҙең эш һүрәт күрһәтеүсе мәкәй. Иң тәүҙән тамыр сайтына ебәрелгән һүрәттәрҙе ҡарайыҡ. Бәйге шарттары буйынса беҙ һүрәттәрҙең күсермәһен ҡабул иттек. Бигерәк тә Сивай, Баймаҡ, Хәйбуллаяҡтарынан күп һүрәт ебәрҙеләр. Тәк. Аҡъярҙан килгән һүрәттәр. Ҡарайыҡ. Гуаш һүрәт. Хәл иткес алыш мәле һүрәтләнгән. Иң алда атлы һыбайлы, ә артта йәйәүле һалдаттар һүрәтләнгән. Ҡыҙыҡлы ғына композиция килеп сыҡҡан. Портрет. Матур ғына, егет. Йәш рәссам портрет оҫтаһы тиһәм артыҡ булмаҫ моғайын. Сағыу төҫтәр ҡулланып, йәтеш кенә портрет эшләгән ул. 1812 йылғы Ватан һуғышының батыры, акварель менән эшләнгән, хәтәр шәп портрет килеп сыҡҡан. Гусар, гуаш менән эшләнгән, сағыу төҫтәр ҡулланған Асия. Һүрәттә һәр деталь ентекләп, еренә еткереп эшләнгән. Портрет 19-нсы быуатта йәшәгән, ҡатын-ҡыҙ төшөрөлгән, акварель менән эшләнгән. Портрет эшләү серҙәрен бик яҡшы белә Ләйлә. Ана бит, ҡалай матур һүрәт эшләгән. Гуаш һүрәт, хәл иткес алыш мәле һүрәтләнгән. Ҡыйыу гусарҙар француз яуын ҡыуып китеп бара буғай. Йәтеш кенә һүрәт. Наполеондың портреты. Хәттәр килештергән. Ысынлап та Наполеонға оҡшаған. Аты һуң аты. Ҡалай оҫта итеп, һәр хәрәкәтен тойоп, йәтеш кенә ат эшләгән ул. Миңә оҡшаны. Диорамы. Матур ибетсе мәкәй. Хәттәр килештергән. Тәк. Хәл иткес алыш мәле һүрәтләнгән. Иң алда атлы һыбайлы, ә артта йәйәүле һалдаттар һүрәтләнгән. Ҡыҙыҡлы ғына композиция килеп сыҡҡан. Ә хәҙер Көйөргәде районы Ермолаево ҡасабаһынан килгән һүрәттәрҙе ҡарайыҡ. Гуаш һүрәт. Максим аттарҙы төшөргән. Бик сағыу эш. Ат егеттең тоғро дуҫы, яуҙашы шул. Шуға ла йәтеш кенә һүрәт эшләгән ул. Тағы ла бер һүрәт. Гуаш менән эшләнгән. Яу яланы ҡыҙыу алыш мәле һүрәтләнгән. Ышандырырлыҡ итеп эшләнгән һүрәт. Баймаҡтар ҙа беҙҙе һүрәткә күмде. Ибетсе мәкәй. Лина гравюра. Бик ҡатмарлы техниканы үҙ иткән йәш рәссам. Композицияһы ла бик ҡыҙыҡлы. Еңеү яулап ҡайтҡан яугир һүрәтләнгән унда. Тағы ла бер Лина гравюра. Иң тәүге планда яугирҙың тоғро дуҫы аты һүрәтләнгән. Тәк, ә бында гусар үҙе күренә. Ҡыҙыҡлы ғына эш килеп сыҡҡан. Һыбайлы. Акварель менән эшләнгән. Йәтеш кенә һүрәт килеп сыҡҡан минеңсә. График һүрәт. Һыбайлы гусар төшөрөлгән. Йәш рәссам бигерәк тә атты килештереп, еренә еткереп эшләгән. Шулай итеп, буяуҙар алышы бәйгеһе аҙағына яҡынлаша. Беҙҙең бәйгеләр тағы ла буласаҡ. Бүләктәр барығыҙға ла етерлек. Һүрәттәр төшөрөгөҙ. Һынлы сәнғәт серҙәрен бергә асайыҡ. Ҡалай матур әйттең? Маҡтама. Панорама тураһында белгәнемде онотам әтеү. Йә, онотмаҫ элек, панорама тураһында белгәнеңде һөйлә. Бөгөнгө Семәрҙә беҙ панорама тураһында белдек. Панорама ул күренеш. Ниндәйтер бер урынды, һәр ваҡиғаларҙы бөтә яҡлап та күрһәтеү. Иң беренсе панораманы Ирланд рәссамы Роберт Баркер эшләгән.
Ә Рәсәйдә Бородино панорамаһы иң билдәле һүрәт. Уны робот төшергән. Етте. Акыллы зирәк икәнеңде исбатланың. Панораманың хикмәте ниндә икәнен аңлаганһың. Зирәк сагында кайтайыммы, Симәкәй? Зирәклегең гел булһын. Яшь рәссамдар, Арыслан. Ә һез беләһегезме? Һәр эште яратып, күңел биреп эшләһәң, уңыш елмая. Очрашканга тиклем. Хушыгыз! Хушыгыз!